Tilelli. Walaɣ yekteb-d dihin Tilelli. Voilà. Lɛeslama, ça va? Azul. Azul a Dda Muḥend, ça va, lḥemdullah. Tagi tferḥ-aneɣ JSK. Wallah, twalaḍ lmatch? Walaɣ lmatch mliḥ, walaɣ-t mliḥ, yerra-yaɣ-d les années n JSK-nni tameqqrant. Wallah. Tagi, yeɛni, vraiment, tagi, formidable. Ula d win yettkumuntin akkenni, le commentateur-nni, yenna-yak, wallah, c'est un grand match de grand club. Aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, ad d-tiniḍ la finale les grands. La finale, ass-a les grands. Leɛben mliḥ. Mačči, yeɛni, ad d-qqareɣ les jeunes. Oui, leɛben mliḥ, d lɛali. Ncallah, ncallah ad kemmlen akkagi, ncallah. Wigi dagi la relève JSK. Yernu d wigi l'avenir, c'est ça, hein? C'est ça, wigi dagi, normalement, ur tettḥewwiseḍ ara ad d-taɣeḍ ajewwur, kečč tesɛiḍ les joueurs zdat-k. Tesɛiḍ les joueurs lɛali. Nesɛa joueurs, aḥeqq Rebbi, excellent, des talents, leɛben mliḥ. Sɛan ul, sɛan ul ad leɛben, fkan-d, dɣa fkan-d ass-agi, vraiment. Ɛeǧben-iyi-d, yeɛni, xir imeqqranen, quand même. Twalaḍ Ben Rabaḥ, yeṭṭef-d tlata les penalties, enfin, tir au but, les penalties. Un excellent gardien, winna. Nwellah lɛali-t win n JSK, ilaq ad t-id-ssalin. Ilaq ad t-id-ssalin. Surtout mi ara d-awḍen les tirs au but, ad t-skecmen ad iqabel tamsalt. Ilaq, ilaq, neḥwaǧ-it i les seniors winna, ilaq-as ad t-id-ssalin. Ur d-nettnadi wara lgardien nniḍen, ilaq-as wagi. Oui. Ad nsali. JSK tettwassen, normalement JSK tettwassen deg zik, tesɛa, tessalay-d ijewwiren, tessalay-d, tessalay-d. Oui. Ẓriɣ kan, leɛqab ad nuɣal nbeddel akk système, nbeddel akk lḥal. Oui, ncallah, ncallah. Nesɛa les joueurs, nesɛa akk l'avenir la JSK, ur ilaq ara nruḥ ad nettnadi anda nniḍen. Absolument, absolument. Nesɛa arraw n tmurt akken qqaren. Oui. Ncallah, ncallah, wigi iḍebbren-agi ad rren lwelha ɣur-sen. Oui. Au moins ad ddmen tlata, rebɛa kul seggas, ijewwiren, ad uɣalen, d nitni ad uɣalen d itri uzekka, ad uɣalen d itran uzekka. Absolument. Twalaḍ le but-nni d-yewwi Berkan diɣenni, yeḥrec mliḥ, ha? Ah, Berkan ass-agi, ma nniɣ-ak yelɛeb, ass-agi yefka-d, yefka-d ayen ur d-yefki ara deg imeqqranen. Absolument, wallah, d-yewwi un but, ass-agi un but, yesɛa deux balles arrêtées-nni, trente, tesɛa-t-id ara akken la barre, safi, wallah, ass-agi yexdem un excellent match. Yelɛeb mliḥ. Oui. Ass-agi, yeɛni, leɛben akk ɛeǧben-iyi-d mliḥ, mliḥ, ass-agi, les joueurs, les réserves. Wellah ass-agi nezheɣ lmatch, rriɣ iman-iw am akken ttezziɣ l'équipe-nni n zik tameqqrant. Mi ara nezha akken la finale. Oui, absolument. Vraiment, vraiment, ass-agi nwala ddabex, nwala ddabex icebḥen, nwala, absolument, qqaren akk, leɛben akken ilaq, ncallah, bravo, tenna akk tanemmirt-nsen, tanemmirt i les supporters bedden yid-sen. Ncallah. Tanemmirt akk i yimḍebbren, ncallah ad kemmlen akka, ncallah ad nsali ar les seniors, ncallah les seniors, ula d nitni ad kemmlen abrid-agi, wigi d-iwin akka imecṭaḥ. Ncallah. Ini-d kan, i temlilit i d-itteddun contre CSC, amek i tt-tettwaliḍ kemmi? Ttwaliɣ a Dda Muḥ ur nesɛi ara lextir, ḥaca rrbeḥ. Ttwaliɣ yeɛni ad tt-nerbeḥ lmatch-agi. Wallah. Dayen, ad nekkes la bête, ad nekkes la bête noire n Qsenṭina, xlaṣ. Absolument. Ncallah. Vraiment, dayen, normalement, xlaṣ, ad kfunt la bête noire tura. Ilaq ad rebḥen. Ur nesɛi ara lextyar, ad nerbeḥ lmatch-agi, ncallah. Ncallah, atan fkan-d les réserves, fkan-d les réserves amedya, ad kemmlen nitni. Absolument. Ncallah, tura atan yuɣal-d lferḥ ar uxxam n JSK. Ncallah ad tqeɛɛed, d ayen nettmenni, ha? Ad qeɛɛden akk, ncallah, ad qeɛɛden akk lumuṛ cwiya, cwiya, ncallah, ad uɣalen akk ad nzerr. Ncallah, toujours JSK ad tettɛu imsawen. Wayagi nettmenni, d wagi d ṛṛay-nneɣ a Dda Muḥend. Absolument. Tanemmirt s tedwilt-agi. Wellah, tella-yi-d une bonne idée, nniɣ-as ad nexdem tadwilt, stahlen ad tt-id-nexdem, uklalen. Ad nexdem tadwilt i imecṭaḥ-agi. Ur selleɣ ara mliḥ, atan yettaddan ccix berra, alors, sya ṣṣut, sya ṣṣut. Maɛlic. Ur selleɣ ara mliḥ. Wellah, tanemmirt, tanemmirt-ik s tedwilt-agi sen-txedmeḍ akkagi. Tanemmirt-nwen. Akken qqaren, uklalen ad nehder fell-asen. Ilaq ad nbeddel yid-sen, ilaq ad nehder, ilaq ad d-nini ayen yellan. Saḥit a Dda Muḥend, ad k-iɛin Rebbi, ttḥadar iman-ik. Ajmaɛin, saḥit. Bonne nuit, tirga lɛali. Aya, bonne nuit. Ad sellmeɣ akk ɣef imcerrben, ad sellmeɣ akk ɣef imferǧen i d-isawalen, i ttabaɛen JSK, ncallah. Tanemmirt-im, tanemmirt tameqqrant. Aya, beslama. Beslama. Beslama.